apa lama 20 janjinan lah mulai hilang lale sumpah gak jadi gulo-gulo lontong sate dawe sate ayam lontong sate ayam oi cali siso nama ngoda tapi indah ado rasut uriambo jampang siso jadi apa anak kama urik dado dan iyo sonjo lontong sate lontong sate anan makan ada lontong sate lalu kali hanya minta lagu ayah dan nabi sarana sate inyo cari pulau lakinan baru dan nabi sarana sate yang cari pulau lakinan baru lontong sate bicara lontong sate bukian ciende oi sali sawa oi malam kini urat tangan Kamarudin di fotonya itu bulan di fotonya onde manga sembana ka ujung tali putui baraso basi ngajo biarlah denai marando sampai mati padojo sason baru adenai bajodo lagu kapanasaran dalam banane jai sama lempo para banai benar datang cobaan di pataguan anak kandungin mana di dado mereka guna kalamu rencanamu diminta kini para lamu mencando iko rila bakanda onde udah mulia bakanda karako kito onde lai basu oi kok dason lewati ka apa anak kangui onde anak gitu oi kok ada son di palaki kamakan hati wa di buwe enyo oi lanya tu oi tak bagi iki oi indua ala baju jai ganti indah kalamone mai gurau nangko go abdi gurau neda sama lama kini kasuori jalan mai sapoyo go abdi gurau sama lama kini suori jalan neda sapola jumbo indua Allah takkan tua pati ala roko amak sama lambo batamu jauh dah mangko kailo bacare panjang onde di buenyo oi batamu jauh dah mangko kailo bacare panjang onde di buenyo saliada bujang ala bagoyang tambah kain saruang ba itu pulo mancalia da bujang bagoyang sabana ranca tu goyang anyo oh dia kia kalagu iko tanda anak samonde au areng tangkan janta batia
suruhanyo dimakan amikan namo bagoyang pasuruanan indah aduh onde cie gaganan cie ranca lasa mo cocok bana kaduonyo Jampang itu jadi apa anak kaden tinju satio sanjo Dewati rancala daga kawani sawa sama lempo iko contohnya apa na kamaluana ada di bueno iko goyang Michael Jackson na babao baik tuana sawa malam gini sabanta sajoda bujangnya kasiko ay sabanta mga sape baranti sabanta ino bagoyang sudah tunyo turun pulau tapi rumahnya berang berang ke rumahnya lelaki di situ rumahnya di situ sedang menungkui baik tunan tanpa ada risiko ada timbangan yang mak dan batui mungkin kamaran doa keselamonyo rancawati konyo marando pada belaki baparang ayu 50 orang kanio nanti piti wak dikula kalau banyak piti lai udah sayang lebih piti udah langsung nyok tendang alasannya pari dan lakanyang langsung awaknya tendang tabang alasannya anak dah menerima tapi piti lainnya berimu juga 3 bulan saja dipakainya kataga otoma ade inyo Koto kini nyo ala taga Hai kok rumah salah saya bulo awak jando ande mak piti banyak kalau surang ande apa moyo biarin ayo idui isurang pado balaki awaju bau saho rancai di gede jo abang benagia kia piti baranjo Jampang iko ka iko jadi laki oi dendak niyo onde dak niyo ada nagia piti dio lagi dapet piti yang dalam biasa donyo dapet piti dia 200 ambil adik dua 50 abah itu mati yo hari baru buat utang maka sudah sedangkan dak itu utang lebar lunggu toga abu aden di buenyo di mana awak indak sama buah pada surang batu deran tak badua apa pekapkan lai ado coba di baru atwa ambil adik balakan renai bagi muka adik abadu baru kancing bayo iyo sajo lalaki bini ala iyo to baru adi tambah pulo ladeng katukan dia saja sari ini jauhlah dia pemurang bakat toka kadenai sio saula itu si sukri batalan pona pulo sekadar mak tambah pada suntuak denai surang saja bakat tokan untuk tambah
sonawa amarando balaki sari ibana pancarian para lamu eda sonawa cando iko laki urang nana banantian de eda son taga habana taga ala koram buinyo laina ada sono joeza badan tabuang dari nana punyo Bali ba awaru gak tigo iku